Hola mi gente bella, buen día o buena noche, dependiendo en qué horario nos estén viendo. En esta ocasión les tenemos este divertido video, espero que sea de su agrado. Y recuerden darle like, suscribirse al canal y activar la campanita de notificaciones. Ay, no. No me tienen fe, va. Saben que a mí me gusta, yo quisiera aprender eso. O sea, hacer figuras, milagros. Fermín, a vos te aprendí con esos arreglos que nos enseñaste ayer. Mi monte está cortado, que no ves gran sacatalbo. Ay, no, Choco también. Eso es un milagro. Milagro, tal vez, sí. Tienes razón, es milagro, pero vamos a ver. Una vez en la vida pasa. Mira, ya vive viernes. Si ladra y sale, ahí lo van a conocer. Ponerle gasolina. Ustedes no me van a dejar hacer esto. Ya las vi. Invítame a tu casa, amiga. Ay, vení a arreglarme esto, vos, Fermín. Pero ni modo, como no tenemos quien nos ayude. Le vamos a dar forma, no vamos a quitar toda la rama, ¿ok? No va a estar hablando. Qué fe me tienen ustedes. Qué fe me tienen. Choco, ahí va tu hermana, venite ya. Choco, ya pasó tu hermana. Subí. Mamá, apúrate, espérate vos. Ya vas a terminar así. Choco, apúrate, ahí va tu hermana ahí. No te va a regañar, venite. Tú puedes, yo puedo, sí. No se detenga. Cállate. Es que hay un gran solazo. No me ven, va. Si usted quiere que le corte el cabello, solo me avisa. Ya estoy lista. Ay, mándenme regalitos pues. Ya vi que están regalando ahí. Si usted quiere un corte de cabello, lo me avisa. Así lo voy a dejar. Ustedes no me tienen fe, pero ya van a ver qué milagro voy a hacer.
la cinta para medir. Esta es bonita porque tiene flores, pero ya no. Quiebra, vos, no se quiebra. Ay, no. El fino a saber si será posible. No se quiebra. Ay, no. Primero este mejor. No hay quiebra. Ese mamey sí es fuerte, mira, no como el que tenemos aquí en el chat. Este mamey es fuerte. Como una sierra, ¿eh? Yo creo que no le voy quitando nada de lo que quisiera quitarle. Porque le decía así a desconocido. Viene, aquí estuvieras con la bolsa ya, no te veo. Solo quitarle los de arriba. Espere, patient, espere. No. Es que esa es la cosa, le vamos a poner luces. Estirate bien. Mabe que me voy a caer de hocico. Ay, no vamos a bloquear a este. Se lo estoy enseñando, más mejor venirme a ayudar. Es que hay una escalera, pero no la puedo mover. Faltan aquellos dos, pero no alcanzo. No, a la escalera te vas a caer si nadie... No, pero una guerrera, una no importa. Que te sirva de algo bueno. Y vos sin nombre, ¿por qué no venís? Esas dos más me faltan, pero no alcanzo. Ten cuidado con los cables, por eso los vamos a cortar. Ya están topando los cables. Mi primera chava. Vamos a ir con este, el milagro vamos a hacer. No sé qué le vamos a hacer, pero le vamos a hacer un milagro. El otro falta del frente y falta del otro lado, así que después nos movemos. Ahorita solo lo de atrás. La primera chamba de desconocido. Andar de palo en palo.
No dije. Obvio, para que veas. No, el mamey no es así, porque lo tengo que cortar de aquí porque el frente está muy largo. Y si vos no te cortás, ya no es mamey, es pino. Es que aquí mamey no crece porque es muy grande. Esa Jenny de aquí me llega, pero no sube a ayudarme, mira, ve. Ahí estaba de comentar para de risa, pero no viene con una bolsa a ayudarme. ¿Cuándo será la inauguración de las luces? Ese otro año. Según yo se van a poder poner luces y tengo que pasar una guía de la casa para acá. No creo que se pueda. Para mejor yo siento pereza y no ella. No, ahorita ya estoy sudando, pero no importa. Pero como la gente pasa y camina, ¿verdad? No va a respetar y me la va a cortar. Gracias, amor. Bicho, mándeme el objetivo, pues. Son malos conmigo, mami, porque les enseño a cómo talar un árbol. Aquí se ve bien. Con que decir que por milagro encontré esto que es bueno para esto, no porque con una tijera de las normales le iba a cortar. Acá se me prende como aquí. Vámonos para enfrente, ya van a ver. Es que ustedes no entienden. Esto no es por gusto, esto no es por molestar el palito. Puros mayas andamos con un aro de luz aquí en la calle. Mi casa es la del... Uy. ¿Qué pasa, mamá? Vení, ayúdame vos. Ay, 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 ay. Ay, no, me iba a llegar al dedo. Me iba a comer el dedo. Vieron la araña, va. La que te engaña. Y ese bosque es en la colonia así, William. Mira, William, vos no hablas, mira. Mira, William. Gran bosque que tenés allá, mira. Este es el palo de William, ¿ves? Gran bosque que tenés ahí, nadie lo corta. Hasta la pared se va a caer por el gran palo que tenés allá afuera, mira.
Sí, es una araña, pero como rara. Como rara, como, ajá. Déjale, digo a mi cuñado que lo corte. Y que de paso venga aquí también porque ya me cansé. De verdad, William. No, hombre. Fíjate que ese palito ya ni los mangos le probé. De la casa de mi hermana. ¿Ves? ¿Ves? Son tacaños, van. Mira la tijera, pues. Ay, ya sube, pajera soja, ya está, ya te vi las patas. Ya te vi las patas negritas. A ver, genial, dice. ¿Cuál, William? ¿Cuál es el de tu hermana? Esa tijera, mira, guindada quedó ahí, ya no va a aguantar. Usa sierra. Es que, gente, ¿ustedes son inteligentes o qué? Yo, de puro gusto, ¿crees que estoy usando eso? De puro gusto, ¿crees que yo estoy usando una tijera nada más? Es que no me ubico donde estoy, enfrente de mi casa, y el palo que te enseñé es enfrente de tu casa. Como ya te fuiste a Estados Unidos, ya no te acordabas de la pobreza de aquí. Y le falta, no, lo de abajo no. Viéndolo bien, este es un palo al revés, un pino al revés. Abajo no tiene nada. Una sierra, vos las de hablar de una cosita larga así. No, hombre, vos. Ahí tengo una sierra, pero no va a estar pura magia yo ahí. Prefiero estar pura magia con esta tijera. Es más chiquita. Y la tijera no se partió, no. Dicho, si no los leo, no estén de ahí. Me cuidan el teléfono. Maya, vale, no. Debes dejarle punta, sí. No sabía que te gusta, dice. No, si yo no tengo esa música. Yo no tengo esa música. El vecino. Que se lo lleve la Choco. Esta Choco, vos no suben. Es paja, no me va a ayudar. Yo soy el de la música. Yo no tengo la música esa. Yo no tengo música. Nos vayamos a ir renegando. El vidrista va a cerrar. Ya me cansé. Me arrepiento. Me arrepiento. Yogur Cadul. Mami, yo no le dio forma a esto. Y mira, la gente aquí se está burlando de mí. Las puntitas empezar. Con las puntitas. Darle una forma redondita, más o menos. Bicho, la idea era como un pino, ¿va? Pero mira, esto tiene menos abajo que arriba. Abajo aquí dice que es el del frente. Que es del frente del FMLN. ¿Qué tal estuvo el video? Espero y lo hayan disfrutado y no olviden dejar sus opiniones en la cajita de comentarios. Y por favor dejen su like, suscríbanse y activen la campanita. Hasta la próxima.